Tahukah kamu jika burung phoenix tak pernah mendarat di tempat sembarangan? Jika ia muncul, artinya emas sedang menanti untuk ditemukan di sekitar wilayah tersebut. Di Afrika, ada metode spiritual misterius yang digunakan oleh orang-orang kulit hitam untuk menemukan gunung emas tanpa peta. Mereka hanya menggunakan simbol kuno, mantra leluhur, dan sebuah kepercayaan phoenix akan menunjukkan jalannya. Salah satu kisah paling mencengangkan terjadi di masa kolonial, saat sekelompok orang berhasil menemukan kilauan emas setelah melihat api di langit dan suara nyanyian dari dalam bumi. Dan disitulah burung phoenix mendarat. Di bawah kakinya, terkubur emas yang tak pernah ditemukan penjajah. Mitos atau sejarah yang sengaja disembunyikan?